Embaixadór Malázia ba Timor-Leste simu Primeiru-Ministru Xanana Gusmão iha Kuala Lumpur, Malázia. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ho delegasaun to'o Aeroportu Internasionál Kuala Lumpur iha tuku 19 liu minutu 35 oras lokál, simu husi Embaixadór Malázia ba Timor-Leste ho Embaixadór Timor-Leste ba Malázia ne'ebé akompaña mós husi xefe protokolu Malázia nian. Iha vizita ofisiál ne'e, autoridade husi Malázia nian simu Xanana ho onra da Guarda Estátika no kontinua ba iha Kompleks Bunga Raya. Tuir ajenda ne'ebé iha, iha segunda ne'e, Xanana Gusmão sei hasoru malu ho nia omólogu Primeiru-Ministru Malázia iha ninia eskritóriu Perdana Putra ne'ebé lokaliza iha Putrajaya. Iha hasoru malu ne'e, xefe ezekutivu na'in-rua sei sai sasin ba serimónia asinatura akordu tolu, mak hanesan primeiru akordu entre Repúblika Demokrátika Timor-Leste no Malázia kona-ba izensaun vistu, segundu kona-ba akordu entre Governu Repúblika Demokrátika Timor-Leste relativu ho terrenu ba edifísiu Xanselaria no rezidénsia ofisiál Governu Malázia iha Dili, no akordu terseiru maka anúnsiu kona-ba voo Batik Air. Benvinda Ximenes, GMN.